Genèse chapitre 4, le verset 1 à 8. Amen. Tous dir mem, dir mo pou beni ce matin. Parski parol Bondie ena benediksion ladan. Benediksion la pou mwa. E to kamarad dir li pou twa. E pou tou dimoun. Parski Bondie kontan nou. Amen. Le livre de Genèse, le chapitre 4, le verset 1 à 8. Adam connut Ève, sa femme, elle conçut et enfanta Caïn, et elle dit : « J'ai formé un homme avec l'aide de l'Éternel. » Elle enfanta encore son frère Abel. Abel fut berger et Caïn fut laboureur. Au bout de quelque temps, Caïn fit à l'Éternel une offrande des fruits de la terre. Et Abel, de son côté, en fit une des premiers-nés de son troupeau et de la graisse. L'Éternel porta un regard favorable sur Abel, sur son offrande. Mais il ne porta pas un regard favorable sur Caïn et sur son offrande. Caïn fut très irrité et son visage fut abattu. Et l'Éternel dit à Caïn : « Pourquoi es-tu irrité ? Pourquoi ton visage est-il abattu ? Certainement, si tu as », le verset clé ki nou pou demeurer aujourd'hui. « Certainement, si tu agis bien, tu relèveras ton visage, et si tu agis mal, le péché se couche à ta porte, et ses désirs se portent vers toi. Mais toi, domine sur lui. » Dir domine. Domine. Cependant, Caïn adressa la parole à son frère Abel, mais comme ils étaient dans le champ, Caïn se jeta sur son frère Abel et le tua. Nou dir Die mersi pou so parol. Seigneur, Lord, I pray, Holy Spirit of God, mo priye twa pou sa parol la. Seigneur Dieu, nou pa pou kapav, Seigneur, de pres sa parol la san twa. Mo demann twa, Seigneur Dieu, azordi ki to ed mwa, Seigneur Dieu, mo priye twa first, to beni to pep. Sela li fer dibien a zot panse, a zot lekor. Sela li fer dibien a zot lespri, Papa. Seigneur Dieu, mo glorifie twa, Papa, ce matin. Saint-Esprit de Dieu, I need you right now. And help me, Lord, de tout ce qui sorti de mon labous, li vinn de toi et de toi seul, pas de personne, Seigneur Dieu. Papa, mo priye twa, Seigneur Dieu. Et aujourd'hui, dans l'autorité ki to finn donn nou, nou amenn tou bann panse kaptif a lobeisans de to parol. Mo ranvers tou bann forteres, tou bann pwisans satanik, nou lie bann lespri de vwayazer, de lourder. Mo atas bann lespri de distraksion, de somey. Mo briz li au nom de Jésus-Christ. Zot lefe dan lavi de sa pep la, au nom de Jésus-Christ. Merci Père, merci Seigneur Dieu. Amen. Amen. Gloire à Dieu. Seki mo pou partaz avek zot zordi, mo vreman krwar ki sa pou fer tou lemond dibien, e alafin, mo kone kan zot pou travers sa laport la, zot lavi pa pou parey. Amen. Amen. Mo pou koz enn size zordi, zot tou konn listwar, mo pou elabor listwar enn tipe, epi nou pou rant dan le creux du message. E listwar se Kain ek Abel, zot tou konn li sa. Kain, li ti enn labourer, Abel, li ti enn sef di troupo, li ti pe servi troupo. Ariv enn sertenn moman, zot finn ofer enn sakrifis anver Bondie. Konpran mwa bien, boukou dimoun dir koumsa, tann mwa bien, tann mwa bien. Boukou de personn krwar, akoz, tann mwa bien, li inportan la, akoz Abel finn ofer laviann anver Bondie, Bondie finn pran plezir a so sakrifis. Boukou de personn pans sa. E boukou de personn panse osi akoz finn ofer le fruit de la terre à Dieu, Dieu finn pran plis de plezir. E mo pou koriz de erer doktrinal. Premie erer doktrinal, Die pa kontan laviann. Konpran mwa bien, nou pou al get sa bien profon. Konpran mwa bien. Labib dir koumsa, tou kiksoz lor later apartenir a Die. Li pa fin pou manz sa bann manze la. Zot konpran mwa? La deziem erer doktrinal, boukou dimoun krwar ki Die finn kontan Abel plis ki Kain. Get Die, Die pa kapav kontan, Die kontan tou so zanfan parey. Me nou pou al get lasours, lasours. Nou tou dir lasours. Kan nou bizin rod lasours, nou rod lasours dan liv de Genèse. Kan nou bizin rod lafin, nou rod lafin dan liv Apokalips. Amen. Nou pou al rod lasours de nou benediksion zordi. Amen. Zot la mem? Amen. Aster, konpran mwa bien ki mo pou dir zot. Konpran mwa bien. Ariv enn sertenn moman, Die dir a set om ki apel Kain, Kain, pardon, li dir li koumsa, konpran bien, li dir, lepese pe kous a to laport. Dominn lor li. Savedir ki nou kapav, dan tou sirkonstans de nou lavi, ikonpri de ninport ki zafer, domine, dir domine. Ou sirkonstans kapav paret difisil, me ou kapav domine parski se sa ki Die inn apel ou pou fer. Amen. Zot la mem? Amen. Aster, ariv sa bout la, kot Die dir li koumsa, Die repran li. E mo pou vinn le deziem erer ki bann la dir, bann la ti dir, Die kontan Abel plis. Non, non. Die finn zet enn regar favorab. Li diferan la. Setadir, Die finn pran plezir a seki li finn fer. Me lerla ariv enn sertenn moman, konpran mwa, ariv enn sertenn moman, Kain finn zet lor Abel, finn touy li. Me avan sa, Die ti fini averti Kain. E ti fer dir Kain koumsa, le pese pe kous a to laport, dominn lor li. Me zordi, mo pou met enn tit e fer zot konpran zordi, nou pou koz enn kiksoz ki inportan, ki nou apel nou leker. Tous to leker, pa sa leker, boum, boum, boum. Leker, tous to leker. Amen. Le cœur de l'homme, c'est quoi ? Se laplas kot li zwenn mo lespri, mo lam ek mo lekor. Li pa sa leker ki konn dir sa la, boum, boum, boum. Mo pran enn lexanp, mwa, an Espagn, kikenn deza gagn kou dan so lavi, enn kikenn inn bles li. Zot pa kone kot douler, douler la pa sorti la, li. Douler la sorti la. Si enn kikenn vremem bles ou, santi, ayo, ki ariv mwa la. Dan sertenn fason, ou pe santi ou vant pe vire. Enn dialog. Zot pe konpran mwa? E seki mo pe anvi zordi explik zot klerman, seki finn fer ladiferans ant Abel ek Kain. Prepar zot. Die finn trouv so sakrifis. Die finn trouv so sakrifis agreab parski Abel so leker ti prop. Amen. Parski get Die ki'nn fer, avan ki mem Kain al touy Abel, li'nn al, Die an personn, Labib finn dir, li'nn ale, li'nn al koz ek Kain. Li'nn dir Kain koumsa, Kain, seki to pe fer la, li pa korek. Seki to pe panse la, li pa korek. Dominn lor la. Parski poukwa, o pli profon de leker de Kain, Kain ti enn kikenn ki so leker ti ena kiksoz kont so frer. E zordi mo pou amenn enn kiksoz pou fer zot konpran. Konpran mwa bien. Larezon spesifik poukwa Kain finn touy Abel, parski so sakrifis ti agreab devan Bondie. Ena boukou de personn, bon, pa mo tem de mo mesaz, me mo pe zis pas lor la pou zot kapav konpran. Boukou de personn, zot sakrifis pa agreab a Die e pa agreab devan Bondie, se zis akoz leta de ou leker. Pou ki nou kapav et agreab devan Die, nou bizin vey nou leker. Labib dan liv de Proverb sapit 4, li dir nou koumsa, "Veille ton cœur plus ki tou kiksoz, parski de la vinn les sources de la vie." Amen. Labib dir, nou pou al get de trwa verse taler. Me seki zordi mo anvi explik zot, konpran mwa bien, taler mo pou deal lor la, mo pou vinn lor la, me enn kiksoz ki mo anvi partaz avek zot zordi, ok? Li bet ki to ayir to frer, to ser. Pa fer sa. Pou vinn lor la taler enn ti moman. Parski poukwa? Boukou de fwa, ena laenn ranpli dan nou leker, li sinp, parski nou frer, nou ser, lasours, lasours, nou tou dir lasours. Lasours de laenn finn rant la. Parski Abel finn donn a Die enn sakrifis e Die finn pran plezir ek sa sakrifis la. Lasours de laenn, mo pran lexanp, mo pa kone si zot pou dakor avek mwa, si zot pa dakor, mo pou dir zot li malgre sa. Lasours de laenn, parski sa lot dimoun la pe fer enn kiksoz pli bien ki twa, swa pli agreab ki twa, e sa finn devlop laenn dan leker. Mo tann zis de trwa. Mem zot pa dir amen, napa fer nanye. Sa finn devlop, pa mo tem de mo mesaz. Zordi zot pou santi la libere. Dir zordi mo pou beni zordi. Me selman mo bizin atak problem la so lasours, mo pa kapav fer otreman. Mo bizin derasinn li, mo tir later la, mo met enn lot plant, e apartir zordi, dir mo pou lib. Mo pou libere. Amen. E sa mesaz la pa konsern zis zot, konsern mwa osi. Mo pe koz ar mwa osi. Zot la mem la. Mintnan, qu'est-ce qui se passe? Ki koz sa? Laenn rantre parski ena enn dimoun kelkepar. Mo pran lexanp. Sa vwazin la, mo pa kontan li parski li abiy pli bien ki mwa. Sa vwazin la, mo pa kontan li parski li koumsa. Sa vwazin la, mo pa kontan dimoun dan mo travay parski li fer pli bien ki mwa. Lasours de laenn vinn zis akoz sa. Mo rant dan le liv de Zenez, konpran mwa bien. Me selman, nou zanfan Bondie, nou bizin rektifie enn zafer. Pou nou sakrifis, nou louanz, nou adorasion, tou seki nou pe fer pou et agreab a Die, premierman, leker bizin prop. Amen. Zot la mem? Amen. Mo explik zot enn ti kiksoz. Ki arive? Mintnan, Kain, li trouv sa koumsa, mintnan Kain koumans travay so servo. Kan li koumans travay so servo, tann mwa bien. Servo travay, me pou fer servo travay, leker bizin fer servo la travay. Mo explik zot an term legal, pou zot tou kapav konpran kot mo pe ale. Li sinp sa. Kan enn dimoun, enn zour, li anvi met enn dife, mo pran lexanp, li anvi met enn dife dan karo kann. Mo pa dir personn al met dife dan karo kann. Mo pe rod explik zot. Mo pran lexanp. Ki li fer? Konpran mwa bien. Premie kiksoz ki inportan ladan, nou apel sa, li ena enn aksion preparatwar, li prepar limem. Mo pe koz enn term enn tipe lalwa, sey konpran. Mo kone ki mo pe dir zot, zot kapav konpran. Li fer enn akt preparatwar, li prepare, li ale, li al aste zalimet, li al aste petrol, li fini koumans travay so servo. Lerla li fer le komansman de so laksion. Nou apel sa le komansman. Lerla ki li fer, li koumans organize. Kan li koumans organize, leker la, li fini vinn ladan la. Li fini premedit tou seki ena pou fer. Mem li kapav trouve trofer, li nek pase dan vann, li dir, "Mo kasiet, mo ale." Me selman dan latet la, li fini zener li pou li fer li. Me selman devan lalwa, tann mwa, mo koz lalwa later, kouma ou fini fer enn aksion, malgre ou pa'nn resi fer li, ou deza komet enn ofans. Mo pran enn lexanp. Boukou dimoun sa pou ed zot. Enn dimoun pe rod al kokin, kan li pe rod al kokin, trouv lapolis, me selman li rann resi kokin. Dimoman li pe rod fer aksion la, me selman, kan lapolis vini, li pa'nn kapav, sa si kont enn ofans. Kifer mo pe explik zot sa? Pou ouver zot panse. Mwa, mo anvi dir zot enn zafer pli profon. Ofans sa koumans deza dan ou leker la. Samem ki Labib dir mwa, pa medit lemal dan to leker. Amen, amen, amen. Amen. Sa napa lalwa, sa na later. Sa na lalwa de Die. Amen. Zot la mem? Zot pou libere. Mo pe zis pans sa, zordi zot pou santi, krwar mwa, mo pe dir zot, alafin de sa mesaz la, zot pou santi zot vreman alez, parski mo pou deal avek sa, e sa pou liber zot. Zot la mem? Amen. La deziem soz, seki mo anvi azordi fer zot konpran, pena okenn drwa. Zot pa, zot, tous to mem, dir mo ena enn valer devan Bondie. Pena okenn linportans pou to pa kontan to frer ek to ser. Pena, pa existe. Mo pou deal lor tou sa la azordi o nom de Zezi Kris, par lafors de so lagras. Amen. Pena okenn drwa. Zordi, nou bizin trouv nou enn legliz ki soude ansam, konekte ansam. Taler mo pou explik zot poukwa. Me avan tou kiksoz, mo ena de trwa verse mo kapav lir. Mo kapav lir de trwa verse avek zot? Amen. Nou ouver nou Labib. Nou ouver nou Labib dan le liv, mersi Seigneur Dieu, de Zacharie. Le liv de Zacharie. Mo lir li. Dan laversion ki zot tou zot pe lir. Mersi Seigneur Dieu. Aleluya. Nou gagn Sofoni, nou gagn le liv de Zacharie. Le liv de Zacharie, le chapitre 7, le verset 10. Seki ena enn plim, soulign li, seki pe ekrir, not li. Zot gagn li, zot dir mwa amen. Zacharie, le chapitre 7, le verset 10. Amen. Zacharie, Zacharie, mo donn zot letan, seki pankor gagn li. Le liv de Ezekiel, Daniel, Sofoni, Zacharie. Zacharie chapitre 7, mo atann zot tou gagn li pou nou kapav komanse. Nou kapav lir? Amen. Seki ena enn plim, soulign li. Gloire à Dieu. N'opprimez pas les veuves et l'orphelin. Zot gagn li? Amen. L'étranger, le pauvre. Et ne méditez pas l'un contre l'autre le mal dans vos têtes. Non, mo panse, mo Labib finn ekrir. Ne méditez pas le mal contre l'un et l'autre dans vos têtes. Dans vos cœurs. Amen. Zacharie chapitre 8, le verset 17. Un chapitre après. Sa ena, soulign li bien. Zot la mem? Le verset 17. Zacharie, le chapitre 8, le verset 17. Zot gagn li? Zot gagn li, zot gagn li, zot gagn li? Ale, ok. Mo anvi zot gagn li. Que nul en son cœur ne pense le mal contre son prochain, et n'émet pas le faux serment, car ce sont là toutes choses que j'aime, dit l'Éternel. Dir, que je hais, dit l'Éternel. Si Die finn dir li pa kontan sa, savedir li pa kontan. Zot la mem? Tous to mem zordi, dir zordi, mo pou libere zordi. Die ena enn mesaz inportan ki anvi transmet a zot. Zot la mem? Zot pre? Ferm zot Labib. Ferm papie, ferm tou. Get la. Relax. Pran Labib la, met de kote, mo anvi tou dimoun relax dan sa lasal. Tous to kamarad, dir li relax. Hey, santi zot libere. Amen. Donn mwa zot latansion. Labaz de seki mo pou ena pou explike zordi, laenn finn vini parski Kain finn trouv sakrifis de so frer pli bon. Lerla laenn finn rant dan so leker. Lerla ariv enn sertenn moman, li touy li parski li pa'nn dakor, li medit lemal kont so prosin. Me zordi, mo pou donn zot lasolision. E se sa ki Die anvi donn sa legliz la, zot ki la prezan, enn solision zordi. E kan Die donn enn solision, krwar mwa, mo dir zot vreman enn solision sa. Amen. E lasoz seki inportan, mo pran lexanp, si enn kikenn ariv enn sertenn moman, mo ena enn laenn pou li, sa arive ki kelkepar, pou koumanse, mo mem mo ena enn kiksoz a zenere dan mwa. Mo bizin koriz mwa, pa sa dimoun la ki pou al korize. Non, non. Mo mem mo bizin konn amenn mwa anver sa sirkonstans la e sa sitiasion. Zot la mem? Amen. Mintnan, li osi sinp. Li osi sinp. Twa, sak dimoun ki dan sa lasal la, lor later pena de Ervin, ena enn sel Ervin. Konpran mwa ki mo pe rod dir. Amen, amen. Sak dimoun ki dan sa lasal la, ena enn sel kouma twa lor later. Si ena enn sel kouma twa lor later, savedir to bote li inik. Oh la la. Amen. Zot la mem? Savedir si ena enn sel kouma twa lor later, savedir ki to manier abiye li inik. Amen. Si ena enn sel kouma twa lor later, savedir to manier de panse li inik. Amen. Si ena enn sel kouma twa lor later, savedir to manier de marse li inik. Si ena enn sel kouma twa lor later, savedir gramatin kouma to leve, to inik. To manier to bros ledan li inik. To manier to al lekol li inik. Manier ki to lir to Labib, to priye li inik. Sak dimoun li inik pou so Bondie. Amen. Me ena enn kiksoz ki arive, se ke kan nou leker koumans ranpli de laenn, de zalouzi akoz X pe arive, Y pe arive, zordi mo anvi koz sa zordi pou liber le peuple de Dieu au nom de Jésus-Christ. Si Die ena enn plan pou twa, to plan ki pou twa, X so plan pa pou parey kouma pou twa. Amen. Die dan to lavi, to bizin konn sa. Premie kiksoz ki pou aret tou laenn dan to leker, se ke Die kontan twa e Die ena enn regar lor twa, plan ki pou twa, li pa pou parey kouma lezot. Si enn la finn gagn lizie ble, twa pa neseserman osi ki twa to gagn lizie ble. Oh, oh. Zot la mem? Si enn pe roul enn loto Mercedes, pa neseserman ki twa to bizin roul enn loto Mercedes. Ki Toyota, ki Nissan, pa enn mark sa. Zot pe swiv mwa? Amen. Zot pe swiv mwa la? Die ena enn plan pou twa. Die ena enn plan pou mwa. Seki mo rod fer, mo rod al detegn mwa lor enn lot dimoun. Non! Twa to inik, ena enn plan spesifik dan to lavi. E kifer mo pe bizin al zalou li? Parski se so plan ki Bondie pe azir dan so lavi, so lavi, so lavi. Amen, amen. Die pou azir dan mo lavi, dan mo manier, dan mo fason de fer. Mo ti pe prepar sa mesaz la, mo gagn open vision. Enn open vision, se ke mo trouv enn kou dan lemond spiritiel. E kan mo trouv dan lemond spiritiel, li enn bon nouvel pou zot. Mo trouv koumadir Die pe rant dan enn grenie. Mo pa trouv lafas de Die. Kan Die pe rant dan enn grenie, kan li pe rant dan sa grenie la, li trouv plizier po. Tann mwa bien, tann mwa bien, ena enn zafer inportan la. Li trouv plizier po partou. Sa po la, li gete, li dir, "Mo pa pou servi sannla aster la, mo pou servi lot la." Die finn met enn lord dan so bann grenie, ena bann po gro gro koumsa, finn ena ranpli de dan bann twal daregne. Die pankor tous li parski li pankor rant dan volonte Bondie. Bondie dir, mo pou deal ar enn ti moman. E enn kiksoz ki mo anvi partaz ar zot, fer koumadir zot, tann mwa bien. Zot ena enn garaz. Tou dimoun zot pe konpran, konpran mwa, reponn zot kestion zot mem la. Zot ena enn garaz. Kan zot ena enn garaz, fer koumadir zot ena enn tol lapintir, zot ena pou servi. Kan zot ena pou servi li, ki zot fer? Zot gard li, swa zot zet li? Parski dan zot latet, zot kone ki zot pou servi sa kan ariv 25 desam. Zot pou debous li, zot pou pran lapintir, zot pou pintire, zot pou renov li dan so letan, dan so manier, dan so plas. Kifer zot gard li? Parski pankor ariv so ler pou servi li. Zot amen? Zot amen? Amen. Mo ena enn bon nouvel pou zot. Si Die pa ti pou bizin zot, zot ti pou fini ale la. Amen, amen. Si Die pa ti pou servi zot, personn pa ti pou dan sa lasal la. Oh, oh! Savedir ki kelkepar, to dan plas dan sa grenie la. Kelkepar, li gard twa. To pe trouve, be kifer li pe servi sa la? Oh, non, atann, atann, to pankor fit, to pankor rant dan sa plas de so plan la. Le peuple de Dieu d'Israël ti res 435 ans dans le pays d'Égypte. Pourquoi? Zot amen? Se enn nouvo revelasion. Mana finn ret laba parski pa ti ankor ariv letan. Die ena enn letan. Die pa'nn detrir tou bann larme otour di pei Izrael kan mana ti pran dan later promiz. Li dir, mo pou detrir zot enn par enn, parski tansion bann zanimo vinn manz twa. Die finn kler dan so parol. Zot kone poukwa Zozef, tann mwa bien, tous to kamarad, se enn nouvo revelasion. Zot kone poukwa Zozef ti res 2 an, tou sa letan la, li res dan prizon apre ki Die finn tir li? Zot kone poukwa? Li sinp. Li ti bizin aprann langaz de bann Ezipsien. Parski kan so bann frer finn vinn anver li, al lir zot Labib, zot pou trouve, li koz langaz Ezipsien, li demann enn interpret, interpret Ebre, li kone. So bann frer pe koze, li pe tande. Me selman, li ti bizin zwe enn fim. Li ti bizin rant dan enn plas, enn fason pou li kapav deal dan sa sirkonstans la. E mo panse, dan moman ki li ti dan prizon, moman ki li ti dan lakaz de Potifar, li finn aprann sa langaz la. Tou ti kiksoz ki pe ariv twa dan to lavi, Segner, li kifer pe beni, li pe gagn travay, mwa mo pa pe gagn. Wow, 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 wow. Pez enn frin tiombo. Pouki to pankor rant la, to pankor rant dan so plan. E pou mwa, personelman, Die pou servi tou so po, parski li anvi anbelir tou kiksoz. Amen. Savedir, twa, to ena enn kiksoz dan to lavi. To bizin, ayo, mwa pe beni dan mo travay, mo pe res koumsa. E atann, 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 to bizin realiz enn zafer zordi. Die pouki ankor bizin twa, parski to pankor ale. Lezour kot li pou dir twa, e, on mont! La to pou kit later, to pou ale. Ena enn lot travay pou fer lao. Amen. Pouki to ankor la, seki to bizin konpran, e labonn nouvel, seki to ankor ena kiksoz pou fer pou sa Bondie la. Amen. Amen. Mo pran enn lexanp. Si to ena enn karakter, to ena enn fason de fer, to ena enn fason de panse, Die inn fasonn twa. Li, Labib dir kouma, li ki finn fasonn nou dan le vant de nou mama. Zot amen? Pou et fran avek twa, kan Die pe fasonn twa dan le vant de to mama, dir, mo fer frer Wilson vinn enn tigit pli long. Mo fer li koumsa, mo fer li koumsa, mo organiz li. Mo donn li so tin, so kouler. Ayo, frer, mo ti kone mo kler, res dan kouler, frer. Ayo, mo ti kone mo koumsa. E, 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 e. Le maître de l'univers, li kre twa koumsa, ena enn rezon spesifik poukwa li fer sa koumsa. Amen. Aster, olie azordi, seki mo pe dir twa, inn ariv ler devid to leker de tou bann laenn, de tou bann kiksoz, tir li, parski zordi realize, je suis le fils, je suis la fille du Maître des cieux, ki linn kre mwa pou so travay, pou so bi, pou enn kiksoz ki li pou akonpli spesifik apartir de mwa. Lezour to realiz sa, to lavi sanze. Amen. Lerla mem X, Y, Z ki pe arive, to pa pou kas latet avek li. Parski mo Papa ena enn plan pou mwa. Frer, mo ti anvi vinn enn paster, mo konsey ou pa vini. Amwin si ou met soulie la, la ou vini. Amen. Seki mo dir ou enn zafer, sak kikenn ena enn travay spesifik. Zordi to pe trouv twa dan to travay, relax. Zordi, le mo ki mo pou kole, mo pou kol enn mo dan zot leker. Keep calm. Respire. Amen. Pa pres kiksoz. Oh, mo ena enn boul pou al voye la. Si Die prezerv enn kiksoz pou twa, mem Satan pa pou kapav tous li. Amen. Parski se le plan favorab de Die dan to lavi. Amen. Zozef, ki'nn arive, mo repran lexanp de Zozef. Li trouv so bann frer, so bann frer dir, "Mwa gagn per." Dir, "Non, mo bann frer, pa bizin per. Se atraver ki zot vann mwa, oh la la, atraver seki zot vann mwa ki zordi mo la." Si to lennmi pe vann twa, dime kan to pou vir deryer, to dir li, "Mersi, seki to finn fer, mo'nn al ziska laba." Mo dir twa mersi, mo kontan twa. Amen. Ena kiksoz ki mo anvi partaz avek zot zordi. Siper. Zordi mo pou aprann zot manze ek to lennmi. Oh la la, frer, ki ou pe dir? Wi, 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 relax, relax, mo pou dir zot la. Al aprann manze ek to lennmi, parski Zezi Kris ti fer sa. Kan Zezi Kris ti pe asize, li ti pe manze, li kone pou ena kikenn pou vann li la. Li dir, "Ale, vini, Zida, vini, vini kas dipin, manze, Zida." Parski to kone kifer manze? Parski atraver de twa, bann la pou sakrifie, bann la pou atas mwa, atraver de twa, bann la pou ligot mwa, atraver de twa, bann la pou koup koup mwa, pardon, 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 pardonn mwa, mo re, bann la pou fwet fwet mwa. Atraver de twa, bann la pou met mwa lor lakrwa. Atraver de twa, atraver de tou sa, seki mo pou fer, seki mo pou fer twa, Die. Zezi dir, Zida, seki twa to pou fer mwa, atraver de twa, tou mo bann zanfan pou asiz la. Amen. Akoz sa, dir li, vinn manz enn tigit ansam. Amen, amen, amen. Zot la mem? Amen, amen. Okenn arm pa'nn finn forze kont twa, li pou san zefe. Dimoun ki pa pe kontan twa, Die pe servi li pou egiz twa. Amen. Oh, oh. Amen. Mwa, lespwa mo pe koz ek de trwa kikenn dan sa lasal la. Savedir li bet. Li bet. Kan mo vir par deryer, tou le soz ki'nn kapav arive, frer, mo pas dan bann sirkonstans. Wi, tou sa la finn egize, tou sa la finn mete, tou sa la finn form twa. Zordi pou ki to la, frer, boukou ditor mo'nn pase. Me sa boukou ditor to'nn pase la, nek get par deryer. To dir, ebe, mo'nn aprann enpe kiksoz selman. Amen. Mo'nn aprann boukou kiksoz selman. Se sa ki azordi mo anvi partaz avek twa. Liber to mem. To ena enn plan, ena enn kiksoz. Car Dieu, le livre de Jérémie 29:11, car mo ena bann proze de boner pou twa, non de maler, pou donn twa enn lavenir ek enn lesperans. Se pou twa, li personel pou twa sa. Zot amen? Amen. Frer, mo pa pe konpran. Ok, mo pran lot lexanp, mo kapav explik zot sa. Li sinp. Konbien dimoun deza zwe enn puzzle isi? E, pa fer kouma dir. Zot pa zwe enn puzzle? Mo pa kone si pandan bann puzzle la, ena tou sakenn resanble so kamarad. Non, ditou. Me kan sakenn pa resanble so kamarad, samem ki pli zoli la. Li rann puzzle la pli zoli. Si sakenn ti parey, mo sir zot, pran puzzle ordiner. Preske parey, nek mete enn zanfan 4 an fini met li an plas. Me kan to pran puzzle enpe gro, enpe tourn-tourne, pa pe konpran zimaz la, nou melanz sa, pran li enn par enn, enn par enn, enn par enn. Sak puzzle li traver, li taye dan so manier. Sak puzzle li et fe dan so striktir, dan so striktir, tann mwa bien, kouma so kreater finn kre li, pou enn bi spesifik, kan met tou ansam, li vinn enn zoli desin. Amen. Savedir si enn parmi sa puzzle la pe dir koumsa, "Ey, to kone, mo ti bizin kouma twa, twa to bizin kouma mwa, mwa mo bizin kouma twa, twa to bizin kouma mwa, mo le vinn kouma twa, mo le tourn enn tigit kouma twa." Oh, lerla ariv enn ler kot bizin pran li pou zwenn li avek limem, li pena enn personalite, pa pe fit okenn plas. Amen. Oh, oh. Zordi, tous to mem. Dir mwa, zordi, mwa. Touse, touse, taler mo priye pou zot tou la. Mwa, zordi, mo enn kiksoz inportan dan sa puzzle la. Ena enn desin ki nou bizin fer. E o nom de Zezi Kris, mo pa le okenn somer dan le royaume de Dieu. Tou bizin travay. Me sa se to enn puzzle, kan mo pran sa puzzle la, to pa parey kouma frer Vin, frer Vin pa parey kouma twa. Frer Vin pa kouma X, li pa kouma Y, mo ena mo prop manier de fer, mo fason de fer, mo inpe lot kalite, mo inpe Armani, mo isi, anfin, to kone lot kalite la. Me sak kikenn ena so manier de fer. Pran mwa, pran li, pran X, pran Y, san ki nou sanz ou sanz nou prop karakter. Ena problem bann zenn pe gagn la, oh, bann zenn, mo anvi koz ar zot enn tigit. Alelouya. Bann zenn, zot rod, zot get enn star, zot rod vinn kouma sa star la. Oh! Sa pli gran betiz ki zot kapav fer. Parski mo ti fer li, akoz sa mo pe dir. Pa al fer li. To ena prop personalite, to prop manier de tay to seve, to prop manier ki to abiye. Bann garson, pa neseserman to met to kanson, inn ariv trwa kar, tou zafer pe paret, pou to kapav atir enn tifi. Li pa mars koumsa. Atas to kanson bien. Si to bizin enn sintir, mo pou donn twa. Kan ou pe marse, pe baye koumsa. Li vilin, ha? Ale, nou koz fran, li pa vilin sa? Met to kanson bien. Ay, amen. Met li bien. Ou panse akoz ou fon pe bate kouma ou ti enn 35? Ale, koz lozik. Enn 30, ale, si mwa mo ti enn 35, mo ti dir, atas to kanson bien. Zot la mem? Non, frer, lamod sa, mo bizin met enn gro reban. Kan met regan, met gro. Non, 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 non. Wi, li lamod, me abiy ou dan ou manier. Pa rod, akoz mo trouv X inn met sa, mwa osi mo bizin vinn parey. Non! Met enn reban ki fit ou, fit, fit, kan ou mete, waw, wi, mo dakor, mo korek. Apre, enn reban pa mete pou fer zoli, enn reban mete pou gagn soley. Mwa, mo nek fer avek sa dan mo lavi. Mo pa kapav rod. Se sa mem. Non! Ou pa bizin enn gro portab kouma pou inpresionn enn dimoun. Dimoun la pou inpresione, bann zenn, nou pe koz avek, dan so ler, dan so moman, dan so ler. Dimoun la pou inpresione ek to bonte, ek to bote interyer ki ena dan twa. Pa al fors twa. Kan to pou forse mem, to pou tonbe. Mem omilie de nou travay, mo koz avek zot, ena defwa, nou trouv lezot pe gagn faver, nou rod sanz nou. Nou rod sanz nou karakter, nou rod, kouma dir, vinn enn tigit pli pre avek sef la. Zot pe konpran ki mo pe dir. Mo bizin dan so zorey tou le gramatin. Lerla mo gagn ti faver, mo koste. Kan mo koste, oh, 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 to pe defie to prop karakter ki to ena. Non, non, non. Res sinp kouma to ete. Die pou servi twa kan to res dan to sinplisite, dan to fason de fer. Si to pa kontan melanz twa avek dimoun, pa kontan melanz twa avek dimoun, to kontan. Pa melanz twa avek tou sef, to koumans rantre, rant dan biro, kouma sef vini gramatin, rant dan biro premie, apre. Oh, come on. Amen. Relax. Sinp. Zot la? Amen. Res seki to ete. Die pou servi twa kot to ete, kouma to ete, kouma li pou fer, kouma li pa pou fer. Puzzle la, se li ki finn fer sa. Amen. Li pou ena so ler, li pou pran puzzle la, li pou zwenn li ansam. E le zour ki li pran twa, li koste twa ansam. E li koumans travay to lavi, ena kiksoz ki pou pase. Ler to pou dir, Segner, to'nn fer gran kiksoz. Zot la mem? Li bet. Tou seki mo dir, li bet, mo ena laenn pou lezot. Bon, mo panse mo mesaz kler, mo kapav termine. Me li bet, vre li bet. Li bet. Parski Die pou servi li, pou servi mwa, dan so manier, dan so letan, dan so fason. Enn sel kiksoz seki to pou bizin fer. To lavi de priyer toulezour, Segner, mo met mo lavi dan to lame. Amen. Mo remersie twa, mo glorifie to nom, mo dir twa mersi. Amen. Segner, mo loue twa toulezour. Bann kiksoz ki mo pa trouve. Ayo frer, mo pa trouv Bondie azir dan mo lavi. Mo dir zot enn zafer. Pou ki to ankor vivan, se enn bon sign ki Bondie ankor vivan. Konbien dimoun pe mor, konbien aksidan ena, konbien kiksoz pe arive. Me selman zordi to ankor la mem. Die kontan twa. Zot la mem? Amen. Die kontan twa. Res sinp. Res kouma to ete. Die ena le meyer pou twa. Amen. Amen. Tous to met Die kontan. E zordi, mo retourn a Zenez, mo termine. Abel finn donn so sakrifis avek enn leker ki prop. Apartir zordi, pou ena tou leker prop isi. Amen. Ti deza ena li. Nou pe ankouraze pou ena li ankor. Amen. Mintnan, apartir zordi, tou sakrifis ki to pou pran lematin pou met devan Lesegner, Segner, mo kone mo pa konn priye, Per. Me mo vinn devan twa, mo dir twa enn zafer, Papa, mo kontan twa de tou mo leker. Amen. Oh, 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 ena enn kiksoz pe arive dan lesiel. Ena enn kiksoz, le soz ki pe arive dan lesiel, boum. To pe atir latansion de to Papa ki dan lesiel par enn sinp parol. Papa, mo vinn ver twa dan le nom de Zezi Kris. Amen. Lesiel nek arete. To Papa dir, "Hey! Get sa leker la, sa leker la ki mo pe rode." E zordi, se sa ki pou boost to lavi, se sa ki pou sanz to lavi, sa ki pou amenn twa dan enn lot dimansion spiritiel. To leker. E zordi, ki sa leker la, li ranpli damour pou sa Bondie la. Ranpli damour pou to frer ek to ser. Kan to pe trap li, to pe trouv li, may li de tou to lafors. Parski mo pena aper nanye. Si Die pe beni li, ena so plan, ena pou ariv mo zour. E kan pou ariv mo zour, si mwa mo pe kontan kan li pe beni, zour ki twa to pou beni, pou ena bann miltitid ki pou kontan kan to beni. Amen. Parski seki to seme, sa to rekolte. Savedir, keep calm, relax. Kan to vinn dan prezans Bondie gramatin, to dir, "Segner, mo met mo leker devan twa. Mo met momem devan twa. To ena enn plan pou mwa, to kontan mwa, to'nn kre mwa inik, to ena bann meyer pou mwa, to pou beni mwa dan mo travay, parski travay la twa to'nn donn mwa." Zot lavi mem pou sanze azordi. Zot lavi mem pou dir, "Segner, waw, mo pa ti kone." Wi, to'nn kone zordi. Frer, frer, me kifer mo pankor, Bondie pankor servi mwa? Oh, oh, to pankor rant dan plan la, la. To ankor la mem, to enn po la, li met twa dan, to kapav ena, mo pe atann, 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 frer, nanye pa pe arive. Oh, oh, relax, relax. Kapav ena enn tipe zaregne, sepa kwa. To ankor la mem, to ankor la mem, savedir ki li pou servi twa. Ki dimoun dan zot, zot mem, zot pou gard enn kiksoz, zot pa pou servi lakaz pou fer dezord? Non, zot pran li, zot met li dan bin, zot pa avoy li dan minisipalite. Zot dakor avek mwa? Tir li. Me pou ki li ankor la? Savedir ena enn kiksoz inportan pena pou fer. Zot la mem? Frer, mo le Bondie servi mwa, mo le Bondie. Zezi Kris mem pran laz de li ne ziska 30 an. Li pa'nn fer nanye. Li'nn atann. Zot la mem? Oh, atann, dir atann. To anvi servi Die, servi twa, atann. Kan mo ti ne, mo ti gagn enn profesi. Kan mo ne, kan mo ne, mo ne, mo ne. Win, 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 win. Mo gagn enn profesi. Se apre 24 an ki sa arive. 24 bann ane. Atann. Amen. Kan to pe trouv profesi pe tarde dan to lavi, mo ena enn bon sign pou donn twa. Zot kone ki sign ki ena? To viv lontan lor later. Zot la mem? Parski kan li pe tarde, savedir ki kelkepar, Bondie trouve ki ena enn long letan, li pou akonpli li dan mo lavi. Twa, to bizin enn sel kiksoz, persevere. Persevere, pa res koumsa, persevere, remersie Bondie toulezour, o nom de Zezi Kris. Amen. Eski nou kapav debout? Amen. Bann mizisien.